Bismillah, ben نبدأ في l'exercice. Le point A de coordonnées 3, 2, moins 1 et H de coordonnées 1, moins 1, 3. Première question, donc calculer AH. Première question, AH est égal. Donc هذه قاعدة ما فيها شيء. AH est égal la racine de xh moins xa au carré, donc j'ai 1 moins 3 au carré, plus moins 1 moins 2 au carré, plus 3 moins 1 plus 1 au carré, est égal la racine de 4 plus 9 plus 16 est égal à la racine de 29. Voilà. Ben, deuxièmement, déterminer une équation du plan P passant par H et orthogonale à AH. Donc, deuxièmement, P qui passe par H. بما أنه perpendiculaire ou bien orthogonal على البلان على الذروات AH, donc AH c'est un vecteur normal. نجم ناخذوه vecteur normal. شنو l'équation نتاعو؟ Donc tout d'abord il faut calculer les composantes du vecteur AH. Donc je dis directement XH dit moins 2, XH moins XA, moins 3, YH moins YA et 4. Voilà. Donc je vais le plan P d'équation moins 2x moins 3z plus moins 3y plus 4z plus d est égal à 0. Donc elle passe par le point H. Et le point H, on va le replacer donc, pour déterminer le coefficient d ou bien la constante d. Donc H appartient au plan P, c'est-à-dire moins 2 fois le H, donc c'est de coordonnées 1, donc fois 1, moins 3 fois moins 1, plus 4 fois 3, plus D est égal à 0, nous donne D est égal à moins 13, implique D est égal à moins 13, donc le plan P d'équation moins 2x moins 3y plus 4z moins 13 est égal à 0. Ben, troisièmement, troisième question, on donne les points B de coordonnées moins 6, 1, moins 6, 1, 1, C de coordonnées 4, moins 3, 3, et D de coordonnées moins 1, moins 5, moins 1. Voilà. Petit a, montrer que BCD appartient au plan P. C'est facile. Je vais les points, donc petit a. B aussi appartient au plan. Donc on remplace les coordonnées des points P في plan, l'équation de plan P. On vérifie le point B فقط البقية بنفس الطريقة. Moins 2 fois moins 6, moins 3 fois 1, plus 4 fois 1, moins 13. Voilà, on fait le calcul. Donc j'ai 12, moins 3, plus 4, moins 13 est égal 12 plus 4, donc j'ai 16, moins 16 est égal à 0. Do B appartient au plan P. بنفس الطريقة تكمل C و D, donc c'est facile, ما فهم حد شيء. B. Petit b, calculer les coordonnées ou bien composantes du vecteur BC vectoriel BD. Petit b. BC, donc je n'ai BC, c'est facile, donc j'ai 10, moins 4, 2. BD de composante سهلة اللي كيف 5, moins 6, moins 2. الفيكتوريال نتاعهم ديجا في دونك الحوايج نتاع الفيكتوريال في الدرس نتاع البرودي فيكتوريال. بي سي فيكتور نجم ترجعوا ليه الدرس تشوفوه.
دو كومبوزون دونك باش نكتبوه ديريكتومون ساهل العملية. كنت تحب نذكركم شوي دونك نفسخوا على الستار الأولى هذايا باش نحسبوا 4 فوا موان 2. نحسن نذكركم في الأولى بالكل البقية ساهلين. موان 4 فوا موان 2 نو دون 8 موان 2 فوا موان 6 دونك 8 بلس 12 نو دون 20 والبقية كلهم ساهلين دونك دين تجينا 30 اي موان 40. باهي هذايا سي فيكتوريال بي سي فيكتوريال بي دي. Question C. Montrer que l'aire du triangle BCD est égal donc au سؤال. Montrer que l'aire du triangle BCD est égal à 5 racine de 29. باهي القاعدة فما قاعدة ديجا نعرفوها. l'aire de ce triangle BCD c'est égal à 1 demi fois le norme de BC vectoriel BD. و BC دي vectoriel BD déjà vu donc هنا نجمو نستنتجوه directement est égal à 1 demi. بالنسبة للنورم سي لا راسين voilà 20 au carré plus 30 au carré plus 40 ولا moins 40 سي كيف au carré نو دون النتيجة في الآخر est égal à 5 racine de 29. تحسبوها ما فيها حد شيء هذيا. باهي D maintenant. Question D. Montrer que le volume. سؤال montrer que le volume du tétraèdre ABCD est égal à 145 sur 3. فوالا كيفاش نجاوب عليه. الفوليوم دونك عنده قاعدة حتى هو كيف الفوليوم تاع تتراèdre A B C D c'est égal 1/6 fois la valeur absolue de BC vectoriel BD le tout scalaire BA. علاش استعملنا القاعدة هذه؟ هذوما كلهم صحاح كيف نجم نكتبوا 1/6 valeur absolue de دونك نجم نعملوا AB فيكتوريال AC لو تو سكالير AD وكيف دونك في القواعد كلهم وصلت نفس النتيجة. مي علاش استعملنا هذه؟ خاطر بي سي فيكتوريال بي دي ديجا بحثنا عليها في السؤال اللي قبل وعلاش نبقى دونك نضيعوا في برشا وقت ونستعملوا ديريكتومون النتيجة اللي تحصلنا عليها في الأسئلة اللي قبلها. دونك بي سي فيكتوريال بي دي قداش تحصلنا عليها سي تو برك تحصلنا عليها اللي هي 20 30 moins 40 لو تو سكالير بي A سي فاسيل باش نحسبوها البي A اللي هي 9 1 moins 2 xb moins xa moins xb ainsi de suite est égal 1 sur 6 fois الفالور absolue de 180 في 9 دونك بوليس كالر سهل. هذه في هذه مع هذه في هذه مع هذه في هذه سهلة. بلس 30 بلس 80 فوالا النتيجة دونك تساوي 1 sur 6 fois donc fois 290 nous donne 145 sur 3. Voilà. On déduire maintenant السؤال الأخراني. السؤال دونك هذا C D E donc سموه E. On déduire la distance ما بين le point A et le plan B C D. فوالا باهي علاش دونك قلنا اون ديدوير هنا هي سهل العملية. ركزوا معايا شوي دونك باش نحاول نرسم تتراèdre سهل تتراèdre عندنا دونك الباز نتاعو هذه سي البي سي دي هذا لو بوان A باش نحاولوا نشوفوا لا هوتور دونك الارتفاع دونك نسموها البوان هاش هذيا الديستانس اللي هو بين الA والبلان بي سي دي. بالطبيعة اون ديدوير هنا شنو النتيجة اللي كنتذكروا فما قاعدة شفتوها قبل في دونك في الأساسي 7 وبين 8 و9
دونك on a le volume تاع tétraèdre A B C D شفتوه بطريقة أخرى اللي هي 1 tiers fois la base fois la hauteur. الباز اللي هو شنو هو الباز نتاعنا؟ الباز هو المساحة نتاع المثلث بي سي دي. اي هاش سي بيان دونك نكري هاش مينسكيل باش بور دونك الهاش هذي نكتبوها هاش مينسكيل فوالا سي لا هوتور. الهاش سي كوا؟ هي لا ديستانس ما بين الأ اي لو بلان بي سي دي. فوالا باهي. لا باز دوني ديجا بحثنا عليه، هذا نعرفوه. سي ايغال كومبيان دي بي اتيغال بي اللي وجنا عليه اللي هو مساحة نتاع المثلث بي سي دي اللي هو 5 راسين دو 29. 5 راسين دو 29. والفوليوم ديجا كيف الفوليوم تاع الأ بي سي دي أ بي سي دي اتيغال كوا الفوليوم؟ دونك يجي ندير 145 سور 3. ايش بقات سهل العملية؟ الهاش تيغال كوا توا؟ الهاش هذيا سي فاسيل. دونك هاش اتيغال 3 فوا الفوليوم دو tétraèdre A B C D sur la base B اللي هو bien l'aire du triangle A B C D pardon est égal 3 fois 145 sur 3 sur le tout sur le B اللي هي 5 racine de 29 est égal, je simplifie par 3 donc il nous reste directement النتيجة تنجم تكتبوها 29 sur est égal donc نعمل simplification par 5 29 sur la racine de 29. Voilà نجم نكتبوها est égal à la racine de 29. Voilà c'est bien.